Lillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim was-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-mar'atu as-salihatu khairun min alfi rajulin ghairi salihin, wa ayyuma imra'atin khadamat zawjaha sab'ata ayyamin ughliqa anha sab'ata abwabin nar wa futihat laha thamaniyata abwabil jannah tadkhulu min ayyiha sya'at bighairi hisab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa'afina wa'fu 'anna birahmatika ya arhamar rahimin wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadis yang telah diriwayatkan dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah menceritakan tentang junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pada ketika Ali bin Abi Thalib beserta istrinya Fatimatuz Zahra menengok junjungan kita Rasul pada saat bertemu Rasulullah dalam keadaan menangis. Jadi pembicaraan kita masalah afdalun nas kita tinggalkan dulu, kita masuk membicarakan sedikit tentang oleh Rasulullah di ketika Isra dan Mi'raj, tabarruk dengan bulan Isra dan Mi'rajnya Rasulullah. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala membuka-bukakan kepada kita dada kita dapat ilmu, pengetahuan, taufik dan hidayah, dan kita dapat ma'amalakan. Amin. Amal ibadah yang kita kerjakan mudah-mudahan diterima, dosa dan kesalahan yang menumpuk mudah-mudahan diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Lalu pada ketika itu Sayyidina Ali berkata, saat aku dan istriku Fatimah menengok junjungan kita Rasul, artinya mertua, sapupu sakali diulah mintuha, anak kamanakan disapupu diulah bini, yaitu Fatimatuz Zahra. Lalu waktu itu kata Sayyidina Ali, kami dapati Rasulullah itu dalam keadaan menangis. Karena banyak hal Rasulullah itu menangis. Lebih-lebih memikirkan nasib umat. Nah, pertanyaannya, pernahkah kita merenung terhadap diri kita, bagaimana pekerjaan kita ini, apakah diridhoi oleh Rasulullah sesuai dengan rel agama kita yang kita anut dan ajaran yang disampaikan Rasul, ataukah Rasulullah itu sedih gara-gara perbuatan kita dan karena kita melanggar terhadap apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Ulun sudah contohakan, lawan anak tentu kita sayang. Sekali lagi, lawan anak tentu kita sayang. Kalau terjadi anak kita itu kesalahan dengan peraturan hukum yang berlaku di negara hukum, sehingga terseretlah anak kita ke dalam penjara, orang tua berani habis-habisan berusaha asal anak keluar dari penjara. Kenapa? Faktornya dua. Pertama malu, yang kedua kesihan dengan anak. Kita saja punya anak,
Kalau anak tadi ditangkap dan dikurung orang dalam LP, lembaga pemasyarakatan, sudah kita sedih. Bayangkan Rasulullah. Wa huwal abu syafiqur rahimu bil yatimi wal armalah. Rasulullah tu wa huwal abu syafiq, ay kal abis syafiq. Tasbih balik, ada tuh tasbihnya dibuang, ada tasbihnya dibuang. Wa huwal abu syafiq, ay wa huwa kal abis syafiq. Rasulullah itu seperti mana seorang ayah yang sangat kasih sayang pada anak. Tegakah kita mempunyai anak kalau anak dibawa orang ke dalam penjara? Tentu sedih. Rasulullah lebih sedih daripada seorang ayah kepada anaknya kalau umatnya ini mengerja kemaksiatan. Gawian merampok, gawian membunguli orang, pekerjaan zina, memperkosa orang, sama. Zina lawan perkosa itu kan sama. Gawian menyaung hayam, gawian membuntut. Diri kita sudah kanda, diri kita tuh sudah kanda. Bayangkan kalau abah nang manangati, abah nang malarang, lebih lagi kesian. Jadi banyak hal Rasulullah itu menangis memikirkan nasib umat ini. Pertanyaan, pekerjaan kita ini apa mananawa akan Rasulullah dalam kurung menggembirakan Rasulullah atau menangisakan dan menyedihkan Rasulullah? Itu kita nilai masing-masing. Nih nada berkumpul naga ini kada gagampangan gembira Rasulullah. Tapi pulang nang di bawahan sana bapacaran aja. Sampai di sekolahan bapacaran. Padahal sekolah tuh bayangkan nang ada sekolah. Pergaulan bebas jadi. Pulang dari sekolah jam 2 saparapat sampai jam 3. Kabila Johor. Sekolah itu apakah untuk melestarikan syiar dan melestarikan syariat Islam atau justru meluntur, merusak syariat Islam? Itu aja. Sebelum sekolah begitu waktu Johor sampai Johor inya. Bayapak sekolah harus 2:30 bulik sekolah aja nya. Belum lagi makan. Kabila Johor, ya tuh umat Islam berdiam aja. Ini beramar ma'ruf nahi mung. Nang bagus benar tuh anak jangan disekolahkan ke situ. Selesai ya. Kita sarah aja dengar. Pun kakarasan. Ya kakarasan. Kayak itu pang sudah. Cukup aja kalau sekolah itu mulai jam 8. Kemudian kira-kira saparapat jam Johor bulikan sedang jatuh. Ma'amalakan nang ada. Nah kayak kita nih. Bacaan aja imbah maghrib. Bawirid ala kadarnya. Langsung ceramah aja. Kabila ma'amalakan ilmu tuh kabila. Ilmu tidak bermanfaat terkecuali diamalkan. Amal pun tidak ada artinya kalau tanpa ilmu. Jadi keduanya ini penting. Jadi kita alhamdulillah sebelum kita bacaan lebih dulu kita beramal Nah, permohonan kita lawan Allah mudahan diterima itu aja. Mau masuk surga tuh kalau kakarasan doa itu permohonan minta diterima aja selesai ya sudah. Amal tuh supaya diterima. Dosa supaya diampuni. Ilahi lastulil firdau si ahla wala aqwa ala naril jahimi. Masuk surga kada pantas, dibuat neraka kada tahan. Dimapa nenek? Masuk surga tuh kada pantas, dibuat ke neraka kada tahan. Badi mapa permohonan? Pahabli taubatau waghfir dzunubi. Minta ampuni dosa aja. Bila minta ampuni dosa tuh iam surga ungulai. Pintar benar, cuma daripada indah bawawani. Nah itu maksudnya halus urutan. Kita kembali. Lalu ujar Sayyidina Ali, kadawani aku abah mintuhaan menangis kadawani manakuni. Suruhai bine nih timah timah. Nya orang bahari itu kada ada pang adinda kakanda itu kada ada. Dan kayak akan-akan wah ini liwat pape. Ya kalau itu mami itu ya makanan kakanakan. Ada gitu kada mami itu makanan nang toha. Pape, babi itu ya nang babelala itu ya itu.
Raja aneh. Tahu jual aja bah. Lalu aku perintahkan, kata Sayyidina Ali kepada istriku Fatimah untuk bertanya, anak kesayangan, bayangkan Rasulullah berisi anak berapa jumlahnya? Berapa? Anak Rasulullah berapa? Kada tahu ya Allah. Anak jus belebus berapa? Anak Rasulullah aja kada tahu di mana pendidikan anak kita. Ini tangto, kak anak lah nantuha pulang utak konek. Betunduk sudah kada mau lagi duduk di muka peraya. Abda ubis tuh dihafal. Aqidatul Awam. Bahari kami di sekolahan tuh kelas 4 sudah membaca itu Aqidatul Awam. Maka bila membaca Aqidatul Awam, Uja Ahmad Marzuki sesuai dengan pengarang syairnya, bertemu dengan Rasulullah murah rejeki. Wasab'atun auladuhu faminhumu salasatun minaz-dzukuri tufhamu Qasim wa Abdullahi wa huwa tayyibu wa tahirun bidaini zayulaqabu Atahu Ibrahimu min sariyah fa ummuhu Mariyatul Qibtiyah wa gairu Ibrahimu min Khadijah hum sittatun fakhudh bihim walijah. Anak Nabi jumlahnya 7. Selain daripada itu 6 dari Khadijatul Kubra, 1 dari Mariyatul Qibtiyah. Anak Nabi aja kada tahu ya Allah. Sian, sekolah bayarannya berapa puluh ribu sebulan. Iya nang jarulun nang diperhatiakan tuh pai bingkil manusia nih, nah bingkil manusia. Amun bingkil sepeda motor tahu sudah di mana tempatnya bingkil manusia. Iya pesantren. Pesantren tuh bingkil manusia, tempat memperbaiki manusia. Semestinya nang ini nang diperhatikan masyarakat pendidikan nenek. Itu diperhatikan semestinya. Agar memperbaiki manusia. Berat mendidik manusia nih. Tapi pemerintah kita kayak apa? Memperhatikan bingkil manusia kah atau memperhatikan apa pendidikan umum kah? Coba lihat deh. Kayaknya tuh pinanya. Kalau sekolahan umum tuh ampun pemerintah, pesantren tuh ampun masyarakat, pinanya. Bujur aja kah? Bujur aja kah? Pesantren itu pinanya ampun masyarakat, kemudian pendidikan umum kepunyaan pemerintah. Semestinya tuh dibagi 2 dananya itu. Kada mau sebahagian aja, kada mau dibagi 2 semestinya. Karena penting manusianya ini, ujar orang sekarang SDM, mencerdaskan manusia di bidang agama. Kayak apa pintarnya manusia, amun imannya kada kuat, ilmunya kada banyak, korupsi. Biar sugih. Ujur aja kah? Orang nang korupsi itu orang miskin, orang susah. Oh sugih jawabannya lah. Raja aneh. Orang korupsi itu orang miskin, orang kaya. Orang kaya. Nah karena kada ilmu, kada sadar nih. Nah. Sekolah tinggi jadi pejabat, akhirnya kada tahu ini duit siapa. Duit siapa nang dibawa tulak kasih to kamar itu, duit siapa? Motor nang dusur-dusur tuh nang plat merah tuh duit siapa ampunnya? Kada paham minyak, kada paham. Dusur-dusur. Orang mah menyampaikan. Kisah sedikit dulu mengambil berkat Sayyidina Umar. Ini kisah bujur. Orang nak berkisah terus. Sayyidina Umar waktu memangku jabatan Amirul Mukminin punya anak namanya Abdullah. Abdullah menangis lawan Sayyidina Umar minta belikan baju yang baru. Ujar Sayyidina Umar, maaf aja nak kaya sabar ay bulan kaina, abah habis duit kaina gajian bulan kaina, insyaallah abah nukarakan. Menangis Abdullah minta tukarakan. Karena di zaman dahulu tuh kada ada pang pasar nang PTP itu kada ada. Wah ini alhamdulillah ada PTP,
Apa PTP? Pasar Tungging Plaza. Artinya nak kata biba duit tungging antam ya kalau pele betungging memilih. Ada kawan nanti tak cocolnya ke belakang gitu. Allah Ta'ala kebaikan Allah Ta'ala, coba lihat. Nang sugih, nang miskin kawaja nukar baju 10.005. Ya Allah, untung mana habis rinsu menapas. Ada ketahuan juga imbah bawa bulik ya kalau di tapas digusuk ada tahu kan orang pada pasar tungging menukar. Nah ini maka bagak pulang lihat dia baju sarung larang lo kok. Ojak kawan tungging. Arah aja tungging, bagus lagi subuh kayak aku betungging juga. Bahira maksudnya betungging itu bahira. Ujar Sayyidina Umar, sabar nak kita sabar kada sing wiwitan bulan kaina abah berjanji nukarakan. Coba kita berpikir Amirul Mukminin raja kada sing duitan. Mun wayah ini raja ini banyak berduit. Allahu Akbar, kada sing duitan pacang nukarakan baju anak jadi raja. Nah, nang kita takonakan ada juga kah wayah ini itu orang berpangkat nang kada sing duitan nang itu. Maka raja nenek raja aneh lain. Manangis Abdullah kada tahan juga kasayangan lawan anak. Pikir ambil aja dahulu gajian bulan depan badahulu karena sampai bulan depan kada usah diambil lagi, bayar badahulu, ambil badahulu. Sampai ke kas negara Baitul Mal, siapa nang memangku jabatan khazin bendaharawan. Kalau bendaharawan biru napa jar? Biru keuangan kah? Kadang biru kepala biru, kepala subak. Ya Allah. Kepala biru, kepala subak. Ya Allah. Kadang gampangan kepala biru, tahun kepala subak. Bakas tangkup. Tapi orang ada singkatannya, kadanya kepala subak nanti tangkup tuh ada. Aku nerima ulah nanti. Nang alim tuh waktu itu siapa? Nang memangku jabatan khazinnya, yaitu adalah Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal ini bayangkan sampian bahwa Mu'adz bin Jabal adalah satu-satunya sahabat yang pertama kali diutus dapat iska dari Rasulullah untuk berdakwah ke negeri Yaman. Mu'adz, tidak Abu Bakar, tidak sahabat yang 4, tapi Mu'adz diperintahkan berdakwah ke negeri Yaman. Betapa menggunung dan melautnya ilmu Mu'adz. Nang ini jadi bendaharawannya. Datang Sayyidina Umar, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat datang Amirul Mukminin, apa kabar? Begini, ini anak saya bernama Abdullah minta belikan baju yang baru, kebetulan uang saya nggak ada. Pikir gajian bulan depan akan saya ambil. Sampai bulan depan saya tidak usah diberi gaji lagi. Apa jawab Mu'adz bin Jabal? Umar bin Khattab, Amirul Mukminin, ini kepunyaan rakyat, bukan kepunyaan saya. Saya tidak sembarangan untuk mengeluarkan uang ini. Ini kas negara. Bukan saya punya, saya diamanahi. Tapi maaf Umar bin Khattab, saya bisa mengeluarkan gaji Anda bulan depan sekarang. Dengan catatan Anda harus mendatangkan 2 orang jaminan. Dan 2 orang itu akan menjamin Umar bin Khattab bulan depan pasti hidup. Selama Umar bin Khattab tidak ada jaminan 2 orang laki-laki yang menjamin Umar bin Khattab pasti hidup bulan depan, selamat tinggal. Saya tidak akan mengeluarkan. Ini amanah dari rakyat. Siapa itu? Mu'adz. Bayangkan kalau sekarang. Nah bang, nak dimutasi anak, nak aku pindah kamu Ini napang teh pimpinan. Coba, apa yang terjadi setelah Mu'adz dengan berkata jujur di depan Umar bin Khattab?
Umar langsung menangis. Nah, mari kita pulang. Tidak ada orang, anakku, yang menjamin bulan depan ayah pasti hidup. Sabar anakku. Betapa mudahnya menangiskan orang yang kejam, orang yang kasar, orang yang berani. Sebentar waktu bisa menangis karena orangnya alim. Coba mun sekarang. Itu cerita, itu kisah dahulu. Sekarang jawab masing-masing, lihat masing-masing, perilaku masing-masing. 10 batang betindih jauh orang halabiu bilung kajuan nang ramaknya. Bujur aja kah? Nyaringi sedikit, bujur aja kah? Sedikit lagi nyari, bujur aja kah? Ambungan gak anak-anak. Kembali kisah. Lalu Fatimah bertanya, ayah, kenapa sampean jadi menangis? Anak kesayangan betakun, pasti dijawab. Siapa nak ada sayang lawan anak? Anak berisi 7. 6 matian beratan seikong Fatimah aja hidup. Napa dia sayang badan? Nah, ayah jadi menangis. Ra'aitun nisa alailatan usriya bi ilas sama bi siddati adabin fadzakartu sya'nahunna wa bakaitu. Abah jadi menangis anakku. Abah ketika diperkenankan masuk waktu Isra Mi'raj ke dalam neraka. Abah melihat perempuan-perempuan dalam neraka. Mereka mendapat siksaan yang bersangatan. Rasa lilihatan abah nakai. Perempuan-perempuan dalam neraka dari umatku tuh abah kada kawa melupakan. Rasa lilihatan abah nakai. Walaupun abah tidak lagi melihat, tapi abah kada kawa melupakan rasa di mata-mata bebinian nang dalam siksaan tuh. Fatimah bertanya, abah, apa gara nang pian lihat bebinian tu nang kaya apa supaya ulun selamat, abah? Nang apa garang? Pekerjaannya apa? Siksaannya no apa? Pekerjaannya di dunia apa? Supaya ulun jangan sampai terjadi apa nang pian lihat. Lihat anak Rasulullah. Siksaan apa nang pian lihat? Satu. Yang kedua, pekerjaan apa yang kesalahannya di waktu di dunia. Nang ketiga, supaya ulun kada kaya nang pian lihat. Ra'aitu imra'atan mu'allaqatan min sya'riha wa yughli dimagu ra'siha. Abah melihat nakai bibinian tu digantung di rambut. Ya bibinian tu panjang kalau rambut. Buka di dalam kitab Abi Jamrah. Babinian itu menggunting rambut hukumnya adalah haram. Potongan kayak lalaki bagunting bales haram. Sekadar menyampaikan aja. Ini bibinian laki pina bapangalaman. Bini nang kaya model lalaki potongan. Haram mo. Kenapa julai ke makahandap benar rambut basit nyaman mandi guru aja. Oh iya. Nyaman mandi aja karena ulun guru imbah kawin pang jadi tang alis sedikit mempanjang. Oh iya. Nang di bawah pan jura panjang ka handap kah. Jadi ujarnya jadi kayak itu guru tapak saya ulun handap rambut beles guru aja. Nyamannya baju kungkuin. Saban subuh manukui luka. Nyamannya imbah kawin. Saban subuh rambutnya bakal. Raja aneh. Buka dalam kitab Abi Jamrah haram. Mun ada dalil itu bakal karasyo tasarah biarne. Tasarah aja menyampaikan aja. Apa kesalahannya? Perempuan itu rambutnya digantung, dibawahnya dicucul lawan api neraka. Wah, ya Allah.
Ini bebinian ini. Imong lelekian. Tapi bini saurang. Tapi anak saurang. Unggut-unggut di majelis salim anak aya orang kafir potongan. Bahjar. Kayak orang naklah, tapi dalam hati, ya Allah, aku sarahkan ini anak, ya Allah, berikan taufik dan hidayah. Main luar dalam, bawah atas main, rami bawah atas, bibir bertemu bibir, mata bertemu mata, semakin rapat nayam tuh. Apa kesalahannya? Supaya ulun jangan kaya itu Rasulullah abahana pagaran kesalahannya. Fakanat ammal mu'allaqatu bi sya'riha fakanat la taktumu sya'raha minar rijal. Adapun perempuan yang kepalanya rambutnya digantung dicucul di bawahnya dengan api neraka, si babinian itu turun pada rumah kada menudungi kepalanya dengan tutup kepala. Turun pada rumah si bibin itu kada menutupi rambutnya, menjambrak kayak burung merak. Nah jadi kita kayak itu aja sudah buannya. Bila kita melihat itu ada bibinin tuh kada sing sarudungan menjambrak rambut, oh kada apa-apa, tenang aja. Inilah orang yang tahan nanti rambutnya digantung dicucul awaknya lawan api neraka. Mereka inilah orang nang tahan di akhirat nanti. Karena bapak tenang aja, orang tahan. Bulik pulang ke rumah pemikiran kita, nangis batin, merusak Rasulullah, merusak ajaran Rasulullah, bini anak, ya Allah. Maka itu kita sangat pesimis melihat peraturan Kabupaten Banjar yang disebutkan Serambi Makkah, bahwa perempuan-perempuan yang bekerja di kantor dengan langkah pertama diwajibkan dan dientroksikan oleh bupati, wajib menutup kepala pakai jilbab. Percontohan, bupatinya mau mengaji, bupatinya mau hadir ke majelis taklim, ini napa kada mau hadir. Amun instruksi dari atas, ya bilanya mulai pusat bagarak nang di bawah, alhamdulillah mau bagarak juga. Kan pusat tuh bagarak nang di bawah bagarak juga. Maksudnya tuh orang atasan. Nah, satu sudah. Jadi muntahan aja lah. Adik-adik, putri, remaja putri, ibu-ibu, para pejabat, petani, nelayan, pedagang, ayo aja situ rambut buka. Tapi jangan menantang, itu pasti terjadi di hari kiamat. Karena sedalam neraka digantung rambut, dicucul di bawahnya api neraka. Kayak Allah, kayak apa digantung rambut? Kadanya nyaman di rambut digantung. Tak berubut kepala. Ini iman, ini Rasulullah yang melihat. Satu. Yang kedua, wa ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bilisaniha qad ukhrajat yaduha min dhahriha wal qatiranu yusabbu fi halqiha. Nang kedua nak kay abah melihat si bibini itu ilatnya diulurakan. Nih ilat, kalau orang kamu nyambat lidah nih, ilat dijulurakan, ditarik, digantung, tangannya digantung, ilatnya nih ditarik kurang, digantung juga, ditali orang. Lumayan yang ini. Lalu ilatnya nang digantung tadi, lidahnya tadi digantung, tentu lidahnya berbuka. Yusabbu min fi halqiha qatiran, lalu diruaki
dengan air panas sampai kepanasan air, tembaga dimasukkan ke si air tuh hancur, dimasukkan ke lidahnya, ke muntungnya itu. Banyu panas dikubuyuran. Menangis Rasulullah mengisahkan ini, bayangkan. Apa kesalahannya? Ammal mu'allaqatu bilisaniha fakanat tu'zi zawjaha bilisaniha. Orang itu katuju bamamai lawan laki. Katuju bamamai lawan laki. Katuju bamamai nak ada karuan tuh di bamamai aja lawan laki. Ini jangan situ kemari aja macam itu aja nang diayuk ke situ kemari horbannya ku tatak saku aja. Hendak manatak anggitna laki. Oh jangan laki mau ke manatak pas ikam kada berejeki lagi. Nah, lalu keseimbangan kayak ini Pak lah. Kasihan bibinya tahan tak benar ya Allah. Supaya kita ini di rumah tangga usahakan jaga jangan sampai bini kita bamamai lawan kita. Nah ya nek ngini kada saurang juga minta mamai. Goreng bangun malandau malam begadang. Jam 8 duduk di warung sampai zuhur kada sing sambahyangan. Di kantong kopon putih hitung tarus. Jadi lalu bamama ya nang bini. Ya nang bini ikam mau ongkosi aku nang haram. Bausaha kada. Anak halo-halosan. Nang dalam paruh 3 bulan. Nah itu naranya pekerjaan kita minta mamai bini. Si bibininya pulang pamamayan. Si nang laki katuju minta mamai. Nah pas bener tak mamayan ala mamayin. Nah cukup sampai situ minggu kayaknya kita sambung pulang. Wah himong bener nih.